To tangte Japralangso Press Club lapen ke Japralangso Ruptali Hithi a-committee atum pen chelangsi karlitang Rublin, Doctor Rublin Rongpipi alangli akosmat ilitum apir along pen chomring me chomringso namjuilo. Lasi kopi apotlo ne, koson apotlo ne seta alangli dotik ahut abangke alangli konat asai keklem along hadak abangke mesen isi apuribek alangli ahin pen sonsi tekang longlo. Hadak si kechelang atum aning arong-o, ASHA kormi atum lapen ke hygienic, especially la api osomar atum, api atum kosonsi kemesen pen dum dojima, dolong nangjima, lahai alam si kethak details arleng pimar atum pen punon bang akhei pen punon kachingki, chingki chethan mesen pen ajoine alangli nong chethang-o. Lapen ke inut thekser a-doctor abangpi sonsi manlo. Lapen ke Karbi Anglong culture khetrot, traditional khetrot, methang jutang jubat khetrot seme alangli YouTuber through di pen ove kimi atum aphan lam keme kam keme kethan pon do. Jutang jubat kachinghon nangji, pindeng sumpot chepachan chepangchu nangji lahai alam si kachethan pon YouTuber alangli ta nong chethang klong YouTuber lo. Lasi pini ilitum angbong avedet pen ajoine ilitum kadokave ta shock lo, manghudetlo. Koson pensi lason aghotona dolong pom ma ke. Athema pulo tangte ilitum ahomaj along pen inut kemesen ba kethekser lason abangpi lo. Si laso apot ilitum pen avedet abangke ningduklo. Si pini dak Japralangso Hithi ahavar along pulap kebi atum an pen chelangsi bangso chikimo a-program asong deng abang nelitum ahin pen pachun ponlo. Lasi kadokave ahin pen itum kipuji abang la-anvetlo. Ya alangli nahok le do tame, ilitum pen heloving le do non. Chomrong me chomrongso le do na tame, do mesen thak mesen, chomrong me chomso, chomrong me mesen pen kiri dun pen kadokave ta hirjume pidunsi ilitum ahin pen labangso asai deng pen pini labangso asai abang lapu-ansi ington ingkok, kardom.